La légende du pavé d'or. Ceci est l'histoire de la petite sirène du Cher. Au pied de ce rocher de micaschiste brillant, que l'on appellera plus tard Mons Lucens, coulait une rivière immensément large, dont les bras multiples formaient de nombreux îlots couverts de végétation, certains pratiquement inaccessibles. À part 2 ou 3 huttes de pêcheurs disséminées sur quelques promontoires, toute vie bercée par le bruissement de l'eau semblait en léthargie. Ce grand silence était pourtant de temps à autre troublé par un chant mélodique d'une incomparable pureté. Sans bien savoir d'où il venait, les quelques rares habitués de ces lieux l'attendaient avec une certaine impatience. Car ils avaient remarqué que cette manifestation était toujours pour eux l'annonce d'un grand bonheur intérieur. Comme si cette mélodie transposait leur vie. Après le long silence de l'hiver, où froid et neige persistaient durant plusieurs mois, transformant les arbres sans vie en spectres givrés, le soleil blafard et les brumes donnaient à la rivière l'aspect d'un flot liquide de métal argenté. Puis doucement, la neige commençait à fondre. Sortant de leur sommeil, les premières fleurs montraient leur corolle, et dans une apothéose, la nature s'éclatait de tendres couleurs sous les doux rayons du soleil de printemps. Le chant des oiseaux accompagnait alors celui de la petite sirène qui, elle aussi, saluait ce renouveau après cette longue hibernation. À moins de 2 lieues, la rivière traversait de profondes gorges où, quelquefois, les soirs d'été, elle allait s'y rafraîchir. Mais, hors de l'eau, sur les rochers, elle ne se sentait pas en sécurité. Il n'y avait que son île qui lui était agréable. Elle voyait tout et personne ne la voyait. Mais l'hiver, ces gorges profondes avaient un avantage. Elles recélaient de nombreuses grottes et l'une d'elles, dont l'accès n'était possible que du plus profond de la rivière, avait sa préférence. Elle y passait toute la période glaciale, à l'abri du vacarme de ce fleuve devenu grondant et tumultueux. Là, sur un lit de lichens et d'herbes aquatiques, elle rêvait à ce continent perdu d'où elle venait, près de Poséidon, dans la baie de Parpha. Elle y avait vécu avant le grand cataclysme et se souvenait de cette époque heureuse où la colonie de sirènes dont elle partageait la vie était bénie des dieux et respectée des hommes. Spectacle féerique que ces naïades batifolant et dispensant leurs flots harmoniques dont les hymnes d'amour apaisaient, dit-on, certaines peines de cœur. Grandeur et beauté d'une civilisation atteignant son apogée. Elle revoyait ces villes merveilleuses situées le long des côtes, d'où émergeaient les hautes pyramides de cristal qui donnaient l'énergie à tout ce peuple atlante. Elle avait quitté cet océan, que l'on nomme maintenant Atlantique, et s'était dirigée en direction du soleil levant, comme guidée par un appel. C'est ainsi qu'un matin, épuisée, elle s'était échouée à cet endroit du Cher, comme posée par une main divine. Maintenant, elle savait qu'elle ne bougerait plus, qu'ici sera son havre de paix. Il est vrai qu'elle avait tout de suite été séduite par ce printemps naissant et très vite s'était accoutumée à ses lieux et son décor. D'ailleurs, elle n'était que rarement seule. Tous les oiseaux, poissons et autres animaux lui rendaient grâce et la saluaient de 1000 manières. Elle restait cependant méfiante. Elle n'était plus dans son pays et ne connaissait pas le comportement de ces humains qu'elle apercevait quelquefois. Ils n'avaient pas la même apparence. Ils semblaient tellement primitifs comparativement à ceux de son ancien univers. Elle, qui avait connu le mouvement et l'animation d'une grande civilisation, le profil des villes somptueuses, les lumières multicolores des vaisseaux aériens qui traversaient le ciel et venaient se poser au milieu des groupes de sirènes pour les admirer, leur offrir des présents, bijoux et parures.
Les fêtes nautiques au large des côtes étaient somptueuses et les ballets des sirènes étaient un spectacle d'une grande beauté. Pourtant, habituée à tous ces artifices, elle vivait maintenant sa vie de recluse avec beaucoup d'abnégation. Mais au fil des années, la curiosité des humains devint de plus en plus aiguë. Ainsi, la soif d'éclaircir ce mystère poussa un groupe d'hommes à se mettre en quête de cette créature dont la voix les troublait à l'extrême. Durant une journée entière, la petite sirène vécut des heures d'angoisse. Cette meute d'hommes fouillait chaque îlot de la rivière. La petite sirène ne faisait nul bruit, et dès que le danger devenait plus proche, se faufilait jusqu'à l'onde pour y disparaître. Elle ne comprenait pas très bien toute cette agitation. Ce qui l'effrayait le plus, c'étaient les clameurs de ces hommes. Jamais ils n'étaient venus aussi près, et elle ne reconnaissait pas la chanson des mots des hommes de son continent. Mais soudain, la petite sirène se laissa surprendre. Les hommes étaient maintenant sur son île. Elle ne pouvait s'échapper sans attirer l'attention. Alors, blottie entre pierre et roseaux, elle se faisait toute petite et n'osait à peine respirer. Le groupe d'hommes cherchait. Certains qu'elle ne pouvait être qu'ici, ils ne partiront pas avant de l'avoir attrapée. Cette fois, ils sont trop près du but. La rage commence à leur dévorer le cœur. Ils s'affairent de plus en plus. Qui eût vu leurs faces congestionnées et leurs yeux injectés de sang eût pris peur. Aussi de guerre lasse, certains que la petite sirène se cache bien ici, décident de mettre le feu en divers points de l'îlot afin qu'elle ne puisse s'échapper. Les roseaux secs propagèrent rapidement le feu et très vite, le brasier fut immense. Alors les hommes s'en éloignèrent, savourant la vengeance de leur échec. Le feu s'étendit jusqu'au repère de la petite sirène. On imagine alors son regard apeuré, son petit cœur serré, ne sachant qui implorer dans ce crépitement de flammes qui maintenant l'entourait. Puis ce cri déchirant la voûte céleste qui dut glacer d'effroi ces hommes qui s'enfuyaient. Subitement conscients sans doute du crime qu'ils venaient de commettre, ces hommes furent pris d'un tremblement et, les yeux hagards, se prostrèrent. Ce cri, ils l'entendront toute leur vie. Se sentant sans doute maudits, ils se mirent à courir, ne sachant où ils allaient, poursuivis par l'écho de ce hurlement insoutenable qui ne les quittera plus. Du brasier s'élevait une épaisse fumée qui obscurcissait le soleil et semblait endeuiller le ciel. En fin de journée, le ciel était redevenu bleu et le soleil rougeoyant déclinait à l'horizon. À l'emplacement où la petite nymphe venait de se consumer, un pavé d'un éclat et d'une brillance aveuglante irradiait au soleil couchant. Il recélait en fait l'âme et le corps de cette petite sirène dont la chevelure était comparable à une coulée d'orphin. La période qui suivit ce drame fut d'une grande tristesse. Les oiseaux ne chantaient plus et les humains évitaient ces lieux. L'urne sépulturale de la petite fille marine, sous la forme de ce pavé d'or, bravait le temps, oubliée du monde entier. Très longtemps après cette tragédie, l'activité s'intensifia à cet endroit, comme si la petite sirène avait pardonné aux hommes, que désormais elle protégerait en éloignant la méchanceté humaine. Tu restes malgré tout dans le cœur de chaque Montluçonnais qui connaît ton histoire. Et si ton âme veille sur notre bonne ville, puisses-tu à tout jamais la conserver à ton image, symbole de pureté. Pavé d'or, par ton symbole, puisses-tu rappeler aux hommes que la violence ne cause que malheur et désarroi, que seul l'amour de son prochain procure bonheur et harmonie.